Нилъ щай гъодин алжаналде инар ругел, Аллагьас нилъее насиб гьабиги киназего. Нилъ алжаналде инар руго, дов авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул умматлъун рукӀиналъ. Гьелъ ругел чагӀиго нилъ ина. Гьанив какде хьвадунила, кӀал ккунила, цинги лъикӀлъи гьабунилагиян, бущулъи кӀочон бугилагиян, гъодин бугел гуро. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Значит, тӀоцебесеб иргаялда баркулаха, уже тӀаде щун чанго къо аниги, аб РабигӀул авалги баркула киназдаго. Аллагьас баракат-рахӀматгун бачӀараб батайги. Нилъеда лъалаха, РабигӀул авал моцӀ бугоха жинда жанив бищун хирияв, жинде гӀоло дуниялги гьалда жанибги щинабиги бижарав авараг гӀалайгьиссалату вассалам гьавураб моцӀ букӀин. Мила дун гьадилала, ккоги цо дагьаб щикъарун цо муго, гьелъ цинги гьесда баракь варараб буго. Хириял диналъул вацал, нилъеда лъалаха, Рамазан моцӀ. МоцӀал иша хириял моцӀ, Рамазан моцӀ буго, цинги оцо рагъ хӀарам абурал ункъалго моцӀ гъо руго, цинги хириял моцӀал руго, хачанги Ражаб буго, ШагӀбан буго, Рамазан буго, цоги гьадинал моцӀал иша хириял моцӀал руго гӀезегӀан. Суал бачӀунеб рес буго нилъер, гъоб именно Рамазан моцӀ гъодигӀан хирияб моцӀалъ щайдайрад авараг гӀалайгьиссалату вассалам гьавичӀо, цинги цоги хирияб моцӀал ругелъул ишха, суал бачӀунеб рес буго. Цинги гъолъул хӀикмат бугила, гъолъул хӀикмат бугила, кинабниги жо нилъеда лъалаха, аварагас гӀалайгьиссалату вассаламас гӀоло бижараб букӀин лъалариха. Гьебмехалъ цинги чанги чияс абизе рес букӀанила, гъов хиралъун вугила, гъов хиралъун вугила, гъодигӀан хирияв вугила, именно Рамазан моцӀалъ гьавурав вукӀиналъ. Или Ражаб моцӀалъ гьавурав вукӀиналъ, ШагӀбан моцӀалъ гьавурав вукӀиналъ. Гьанже РабигӀул авал моцӀ, РабигӀул авал моцӀ обычный моцӀ букӀанаха. Обычный моцӀ, жумадул авал, жумадул авал, гьадин обычный моцӀ букӀана РабигӀул авал авараг гӀалайгьиссалату вассалам гьавизегӀан. Гъов гьавураб мехалъ, уже РабигӀул авал моцӀ нилъеда лъалаха кигӀан хиралъараб. ГьечӀищха? Нилъеца мавлидалги ахӀула, салаватги битӀула, цинги зикрабиги рачуна. Жибго именно цинги гьаб РабигӀул авалалъ мавлидал цӀикӀкӀун рукӀуна, рукӀунарищха? Киназул бокьула гъодин къола гьабизе, гьабун лъикӀги буго. Гьабун лъикӀги буго. Нилъеца авараг гӀалайгьиссалату вассалам гьавураб моцӀ максимально кӀодо гьабизе ккола. Гьанже мисалалъе, Рамазан моцӀалъ нилъеда лъала кӀалги ккун, нилъеда лъала Рамазан моцӀ букӀин. Лъаларищха? Цо тархӀиде хьвадулев чиясда лъала. Цин кӀалги кколарев, тархӀидеги хьвадуларев чиясеги обычный моцӀ букӀуна гъоб. Осе батӀалъи букӀунароха, обычный моцӀ букӀуна. Цинги гьаб РабигӀул авалги, нилъеца мавлидал гьариялдалъун, нилъеда чувствовать гьабула РабигӀул авал букӀин. Гьелъ цинги максимально ккола нилъеца хӀаракат бахъизе мавлидал гьаризе. Мавлид гьабила абураб жо щиб жо, мисалалъе? Нилъеца авараг гӀалайгьиссалату вассалам веццулагъула, зикраби рачуна, салават битӀула, Къуръаналъул аят цӀалула, цинги гъосул гӀумруялъул нилъеца бицине лъалеб бугони бицуна, лъалареб бугони ахӀула. АхӀуларищха? Гьелъ цинги, диналъул вацал, нилъеца цинги мавлидила абураб мехалъ ккезе бегьуларо. Мавлид бугин, дуца 50 гурищго хвезабун, цинги гӀемераб жоги босун, цинги налъа-бакьиги ккун, гьабизе кколеб гуро мавлид. Садакъа бокьула нилъее гьабизе, садакъа гьабизе ккола нилъеца. Амма мавлид бегьула гьабизе налъа-бакьиги ккечӀогун, дудаго захӀмалъиги бихьичӀогун, рахӀаталдаги бегьула мавлид гьабизе. Кин мисалалъе? Мавлид ахӀе цо иго чиги вачун, цо иго чи мавлид ахӀелеги вачун, чай къаниги бегьулелъул. ГьечӀищха, именно чехь цӀиян кваназе кколарелъул. Дуе садакъазе бокьун батани, чай къунги бегьула гьабизе. Гьанже цо росулъ доба цо магӀарухъ ниж доварги меха неца букӀана гьадинаб. Цо гӀадаталда битлъан хъизамуха, кутакалда лъикӀги ккана бетӀерабицани. Дица абуна гъозде гӀолохъабазеха, дица абуна, дица бакъанида абизе буго, нилъер гӀолохъабазда гьоркьоб жакъа мавлид лъил бугебали. Бакъанида абизе буго. Гъоб щай бакъанида абуге? Гъов чи квен гьабизе усмет гьавичӀого вукӀине. Гъов щай гъов нервничать гьавичӀого вукӀине. ГъоддагӀан хирияб мавлид. Аварагги веццулев. Дуца рахӀат гьабизе кколеб жо, мун нервничать гьавизе тӀамула. Дов витӀула, гъов витӀула, цинги гӀемераб гъоб бегьуларила гуренилъ. Гъоб бегьула. Нужерго, дудего нагрузка ккезабун бугеб мавлид. Мавлид гьабе рахӀаталда. Чиги вачӀа бокьа, дур рокъов щиб батаниги, гьагъаб жоги кванан, ила гьагъаб жоги гьекъон, гъодинги бал мавлид гьабизе. Нилъер цель щиб? Нилъер мавлид гьабиялъул цель буго авараг вецци гуреби, гӀалайгьиссалату вассалам. Гъоб целалде внимание цӀикӀкӀун кье. Гьаб цо рахъалда кьечӀо махъ внимание цӀикӀкӀун, гъолде кье внимание цӀикӀкӀун. Нилъер цель гъоблъидал. Нилъер цель гъоб букӀинчӀебани, нилъеца жакъаги, метерги, седеги так кваналелъ нилъ, гьоболги вачӀуна нилъехъе. Нилъеца цин мавлид щиб къола ахӀуларелъул. Гьелцинги нагрузка ккезе течӀогун гьабе мавлид. Садакъа гьабугейилан абулайчӀо, садакъаги гьабизе ккола. Гьабуни лъикӀабги буго, батизеги батула, балагьдасаги цӀунула, унтараса гьатӀаги сабаблъунги ккола. Нилъее абизе бокьунги жо буго, садакъа гьабулеб, садакъаги мавлидги дудего хӀал щолареб куцалда гьабе, рахӀаталда гьабе мавлид. Нилъее лъала, хириял диналъул вацал, нилъеда мисал, нилъеда ккола гьабсагӀат, нилъеда бицунаги рагӀуна, хъвараб бакӀалъги бихьула, цинги ахир къиямасеб къоялъ тӀоцебе алжаналде МухӀаммад аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламасул уммат ине бугила, бихьуларехъа нилъеда бицунаги рагӀуна. Цинги гьанже нилъеда ккезе бегьуларо, нилъ бищун лъикӀал рукӀиналъ, бугеб гъоб нилъ гъодин инаре ккезе бегьуларо. Нилъеда лъазе ккола, нилъ гъодин инаруго щай. Нилъ щай гъодин алжаналде инаругел, Аллагьас нилъее насиб гьабиги киназего. Нилъ алжаналде инаруго, дов авараг, гӀалайгьиссалату вассаламасул умматлъун рукӀиналъ. Гьелъугел чариго нилъ ина. Гьанив какде хьвадунила, кӀал ккунила, цинги лъикӀлъи гьабунилагиян, бущулъи кӀочон бугилагиян, гъодин бугеб гуро. Гъосул умматлъун рукӀиналъ бугеб буго. Сан нилъеда щиб гьабизе кколеб? ГъоддагӀан нилъеда ракӀги унтарав Аллагь, гъосие гӀоло нилъедаги гурхӀарав. Цинги нилъер ургъелги гьабулев гъодинав авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вукӀинги лъан, гъосул умматлъунги Аллагьас рижун хадур, нилъеда щиб гьабизе ккола? ГьантӀеги вокьулаха. Дой вокьулевщин авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, абуни, гӀадамас абуларо вокьуларила. Абуларо гури. Кинацаго аб вокьула, лъикӀ буго гъодин абигиха. Амма жибго гъоб рокьи доказать гьабиха. Дуца доказать гьабе гъоб рокьи. Кин дуца гъоб доказать гьабулеб? Гъосие бокьулеб букӀараб жо гьабе. Гъос гьабейилан абураб жо гьабе. Гъосул нухда нахъвилълъанхъе. Ва гьеб буго дуца дуего вокьарас малъараб жо малъухъеги гьабулеб букӀуна гъоб. Хуласатул адабалда бугила кколеб гъоб. ХӀасан афандис ахире. Гьелцинги нилъее гъов вокьулев ватани, гъос малъарабеха. Гъов вокьулей гаргадун, нилъееги вокьуларебги абун. Гьедин букӀунароха, гьеб гьересизе баккула. Мун мадугьалгун лъикӀ вукӀунев гьечӀони, цинги данде ккараб диналъул вацасда кверги бачунеб гьечӀони, саламги кьолеб гьечӀони, цинги гъосие гьимулевги гьечӀони, цинги нилъеде гьабейилан абулаго щиб жо гӀаксалдаги гьабулеб бугони, дие аварагги вокьулаги абун, гьединав вукӀунароха. Гъосда нахърилълъине ккола нилъ. Нилъеда лъалагури, нилъеца гьабураб лъикӀлъиги, нилъеца гьабураб квешлъиги гъосихъе щвезарулел малаикзаби рукӀунел руго. Нилъеца гьабураб лъикӀлъиги, нилъеца гьабураб квешлъиги гъосухъе щвезе гьабулел малаикзаби рукӀунел руго. ЛъикӀлъи бачӀараб мехалъ вохулев вуго гъов, вохиларищха? Квешлъи бачӀараб мехалъ, гъоб лъикӀлъи бачӀунда вохараб гӀадин, пашманлъизе пашманлъарищха? Нилъ мунагьги кколарел, мунагьги гьабуларел чагӀи ругила гуро нилъеца абулеб бугеб. Нилъеца абулеб буго, нилъ максимально дов вохизавиялда ккола хӀалтӀизе. Нилъедаги абун, жиндир умматидаги абун рухӀ босана гъосул. Нилъеда къиса бекӀищха? Дир уммат, дир уммат, дир уммат. Нилъги гъоргъорлъе кколел. Гьагъадан нилъер ургъелги гьабун, гьагъадан нилъер ургъелги гьабун. Нилъеда хадуб уммат-умматла ахӀделаго накълулъарал авараг цинги гӀодун, чӀвадун, цинги ургъелги гьечӀогон, сандеги гьабичӀогон, гъосул къварилъиги сандеги гьабичӀогон, гьедин бегьулароха. Гьеб мехалъ нилъ рукӀуна хӀалихьатал чагӀи рукӀуна нилъ. Нилъ хӀалихьатал чагӀи рукӀуна. ГъоддагӀан нилъ рокьарав чиясе данде, гъос расул суннаталде данде, гъосул нухде данде, гъос абураб жоялде данде вугони мун, гьев щив чи кколев мехалъ? Гьеб мехалъ чӀвала гъосда цӀар, мунафикъилаги абула гъосде, лицемерилаги абула гӀурусалъ абуни, гьелда релълъа-релълъарал гӀемерал цӀар, фасикъилаги абула, гьелщинал цӀарал щола цинги дагь какун гьелъе. Гъоб лъикӀаб цӀар гуро гъоб. Гьелцинги, диналъул вацал, нилъеда лъала, нилъее Аллагьас кьунги буго, гӀакълуги кьун буго, ресги кьун буго, тавфикъги кьун буго, нилъее кинабги кьун буго Аллагьас. Шукру гьабе. Кьурабиялъа пайдаги босе. Гьанже гъоб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, гурхӀеналъул бицунеб мехалъ, нилъеца постоянно бицуна гьечӀолъи ТӀаифалъул мисал бачуна нилъеца. Гъоб авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, кумек щвелародайилаги абун дове араб мехалъ, дозул дол лъимал, гӀантал лъималги тӀаде тӀамун, ганчӀа речӀчӀун, бицине баккараб случай гьечӀищха? Гьанже гъобаса кумек щвелародайилаги абун хьулалда арав чи, додинаб жаваб дозул щвараб мехалъ, кигӀанха ракӀ беккелареб? Гьанже гъодагӀан гъоз зарал гьабуниги, гъодагӀан ракӀ беккизабуниги, гъос гъозие квешаб дугӀа гьабичӀо гури. Гъосе абуна гури, дуе бокьани, Жабраил малаикги вачӀун, гъосе абуна гури, гьеб кӀиябго мегӀералда гьоркьоб бугеб ранал мегӀер цоцалъги тӀам тӀагӀин гьабила полностью гьеб город. Гъодинаб рес букӀана кьола. А гъос щибила абураб, жиндир хьул бугила цо ахир заманалда гьесда цояги бусурман чи вахъинилан. Город буго бусурбабазул. Гъодинаб рахӀму нилъеда бихьизе гьабула бугеб мехалъ, диналъул вацал, нилъеца ккола цо дагьабгӀаги, нилъер рахъалъан гӀурусалъ абула отдача букӀине ккола. Цинги мавлидги бегьуларо, гьебги цинги ширк буго, гьебги бегьуларо, гьелде гьеб ахӀизеги бегьуларо, цинги гьеб гьечӀеб буго, бидгӀа буго, щибали кинаб нусго бицуна, шафагӀат гьечӀо. ШафагӀат гьечӀелаги, мавлид ахӀизе бегьуларелаги, гьединай букӀуналаги абурав чиясе гъове щвараб мехалъ, нилъеда бихьила, нилъ киназда бихьизе бугеб жо буго, нилъеда бихьила, кигӀан гъосие шафагӀат къваригӀине бугеб. Гьелцинги нилъ гьаниса, дораса, гъораса рагӀарал харбахъ гӀенеккун, нилъеда бихьула бугури, нилъер умумуца щиб нилъехъе тараб. Нилъеда бихьула, нилъер берда цере нилъеда, нилъер чӀахӀиял чагӀиги, мавлид ахӀула ратана нилъеда, аварагасул бицуна ратана нилъеда, гъозда нахъ рилълъанхъе халкъ. Цонцере къваккарав цо гӀабдалас гьеб хӀарамаб бугила, гьеб бидгӀа бугила, шафагӀат бегьуларила, гьечӀила гаргадунилаги абун. Гъов гӀабдалас нахъ рилълъанхъани, нилъее шафагӀат къваригӀун бугони. ШафагӀат абе щибила абураб жо? ГьабсагӀат мисалалъе, ахир къиямасеб къоялъ нилъ киналго гӀетӀул цоял гӀамалазда рекъонха ругеб мехалъ, кумек къваригӀун гьечӀеби? БетӀер гьалдезабулеб мехалъ, нилъер аскӀобе бакъги бачӀун, кумек къваригӀун гьечӀеби? КъваригӀун батичӀони, гъоло гъол чагӀаца кумек тӀалаб гьабуге, гъодин абулел чагӀацаха, нилъее къваригӀун буго кумек. Гьелцинги кумек къваригӀун бугилаги, гьанив гаргадун, шафагӀат бегьуларила, ширк бугила, хӀарамаб бугилаги абун, гьедин букӀунароха. ШафагӀатги тӀалаб гьабе, кумекги тӀалаб гьабе, авараг гӀалайгьиссалату вассаламги вецце, суннаталдаги нахърилълъа. Нилъее мисал бугелъул, гьеб нилъее мисалалъ бихьизабун щинабиги гьабун, нилъеда кинабго итак кӀоларо, нилъеда гъов вукӀине кколеб хӀалда вокьизе итак кӀоларо, кӀвараб куцалда гъовги вокьун, рокьиги загьир гьабун ругони, нилъеего лъикӀаб буго. ГьечӀони, гъодин абула бугони, дуца гъовги веццуларо. Гъосул шафагӀаталда хиялги дур гьаниб лъоларелъул, гъоба лъола, амма кватӀун букӀуна. Щай, гьаниб ширкилаги ахӀдун, метерцинги шафагӀат кумекги къваригӀун. Гьедин букӀунароха. БетӀер ккола хӀалтӀизабизе. Аллагьас гӀакълу кьун бугелъул, гьелъ нилъеца гъоб абулеб кидаго, гъоб гӀакълу буго гьечӀо, кинаго чиясда ккола, жиндир бищун цӀикӀкӀун гӀакълу бугеб ккола кинаго чиясда. Амма букӀунаро, гӀакълу кидаго нилъее хӀажат букӀуна. Гьелцинги гӀадамаца цӀакъ къанагӀат гурони гьазеги гьарулеб гьечӀо гӀакълу. Щай? Оса кколеб бищун гӀакъилав кколеб госда. Нилъ рукӀунар бищун гӀакъилав. Бищун гӀакъилал чагӀаца нилъеда бицунеб буго гьаб гьабе, доб гьабе. Мисал бихьизабула буго. Гъоза нахъе ккола нилъ. ГӀакълу кидаго гьаризе ккола. Гьелцинги, диналъул вацал, нилъеда лъала авараг гӀалайгьиссалату вассалам вокьизеги нилъеда тӀадаб буго, гъосул асхӀабзаби рокьизеги тӀадаб буго, гъозасан по цепочке кинабго бачӀунеб. По цепочке кинабго бачӀунеб. Гьанже мисалалъе, Жинде асхӀабзаби рокьуларила, авараг вокьуларила, асхӀаб мекъса кканила, гьадин бугила абулев чи, гъов чи гӀабдал вуго гъов чи. Нилъер мисал буго, гьанже мисалалъе, нилъеда лъала гьабсагӀат 10 асхӀаб. Мисал бачун, 10 асхӀаб буго алжаналъ рохел ричарал, гьечӀищха? ЧӀаго рукӀаго нилъ гьадин гӀодор чӀун рукӀаго, вахъун чӀун рукӀаго, вихьулев вукӀаго, мун алжаналде ине вугила абурал чагӀи рукӀаралъул. Гьеб чӀагоги цеве чӀун, мун алжаналде ине вугила. Мун алжаналде ине вугила, гъолда божичӀев чи гьечӀи, гъоб гьанже отрицать гьабурав чи капурлъулев, щай, хӀадис бугелъул гьадина. Гьел цинги гъоб нилъеда отрицать гьабизе кӀолареб, гъол чагӀаздагин гӀадамал божичӀеб. ЧӀаго дуниялалда вукӀаго алжаналде ине вугев чиясдагин гӀадамал божичӀеб. Мисал бачун, ГӀусман асхӀабасул, кидаго бачун нилъеца, гъоб щай бачунеб, нилъеца гъолда гӀамал гьабизе бичӀчӀине букӀинеха. ГӀусман асхӀаб, нилъеца цебеги бицун ана. КӀиго яс кьуна аварагас гӀалайгьиссаламас гъосие. КьечӀищха, кӀиго яс кьуна. Аварагас гӀалайгьиссаламасул дурц вукӀана гъо. Гъо вукӀана Абу Бакар, ГӀумар, ГӀусман лъабабилев халифаги вукӀана гъо. Лъабабилев халифа. Нилъер исламалда жаниб. Гъосде щиб абураб лъалеби? Гъосде абуна, гьес шаргӀалда рекъон гьабула гьечӀила. Гьес мекъса гьабула бугила ислам. Дуца хал гьабе, дуниялалда вукӀаго алжаналъ рохелги бицун буго. Гьелде тӀадеги, аварагас гӀалайгьиссаламас кӀиго ясги кьолей гъосе. Гьерсал рицунев чиясе аварагас жиндир кӀиго яс кьолей? Алжаналъ рохел бицунеб Аллагьас гъосе. Гъоздеги абураб, гъолго чагӀаца гьечӀеб, гъоздеги абураб, дуца шаргӀалда рекъон гьабула гьечӀила. Мекъса гьабула бугила. Гъо чӀвазе мегеж лъица ккураб гъосул? ГӀусман асхӀаб чӀвазе мегеж лъица ккураб? Нилъеца мисал рачуна гӀемералъа. Гъол асхӀабазул мисал щай нилъеца бачунеб бугеб? Нилъер заманалда точно гьабула ккола буго. Вообще нилъеца мисал бачунеб, нилъеда лъазе букӀине сравнивать гьабизе. Сравнивать нилъеда лъазе букӀине. ГӀусман асхӀабасе кин абуна, мекъса гьабула бугила. Жакъа ругедаги абулаго мекъса гьабула бугила. Нилъер муфтиясда абула чӀушха, нужее хӀакъаб рахъ бихьизе бокьани, нуж балагьейилатла мунафикъзабазул чӀорал гӀемерисел киб рицӀцӀула ругел. Киб рицӀцӀула бугеб? Гьале муфтият. Чан ква бугеб? Щияв чиясул кӀалде буго гьечӀи муфтият, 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 муфтият. Мекъса. Мекъса гьабула буго. Квеш буго. ГӀаксалда буго. 27 сон. Сон. 27 сон гӀурагӀуна. Ос исламалда хӀалтӀи гьабула бугедаса. 27 сон. 98 годас нахъе дигуре баккулеб. 27 соналъ хӀалтӀи гьабула буго, нилъ гьадин рукӀиналъе гьала, нилъ лъикӀ рукӀиналъе гьала. Абула гьечӀеб гъосдеги, мекъса гьабула бугила. Чанги чагӀаца буго гури абула. ГӀусман асхӀабасдаги абураб гъодинго. Амма жибго нилъер имамзабаца абула буго, нужее хӀакъаб рахъ бихьизе бокьани, нуж балагьейила гӀемерисел чӀорал кире рицӀцӀулаги мунафикъзабаца. Кире тӀокӀаб рагӀи гьечӀоха. Гьанир гӀодор кӀаниги муфтият, дора гӀодор кӀаниги муфтият, вахъун чӀарабго, вегаравги, кӀалъазе кӀолев, кӀоларев, телефон, киса кире тӀокӀаб рагӀи гьечӀо. Амма хӀалтӀулаги ругоха. Дунги муфтияталъ витӀана, витӀичӀищха? Дун гӀадал аза-аза руго муфтияталъ витӀарал чагӀи. Нилъер гьанир гуро, къватӀир, Россиялда бокьараб бакӀалъха, нилъер гӀадамал кӀалъала гьечӀи. Гьадинаб бакӀалъа цо чи хун вугила Россиялда. Цо чи хун вугила, цо бакӀ магьари лъезе къварагӀун вугила, мавлид ахӀизе къварагӀун вугила, щиб дали гьабила, чи щола гьечӀила. КӀалъала, нилъер гӀолохъаби бокьараб городалда руго нилъер гӀолохъаби. Гьал модеги абулаго, бокьараб ккани, нилъер гӀолохъаби руго бокьараб Россиялда. Бокьараб городалда руго. Россиялда гуре, къватӀирги руго, Америкалда руго, цинги Узбекистан, доба Австрия, къватӀисел хӀукуматалда цин руго нилъер гӀолохъаби. Гъоб щиб, гъоло гъоб муфтият гьечӀи какулаги, гъолъ хӀалтӀаби рикӀкӀунха. Украиналда руго. Нилъер гӀолохъаби рогъ-хъоца хола гьабсагӀатги, нилъер гӀолохъаби, нилъер росулъа гӀолохъаби, мисал бачани, дагӀваталъ рачӀунел руго доре, мавлидал ахӀула руго, мажлисал гьарула руго, рагъдеги ун, рагъуд гьагъа бакӀалъ нилъер гӀолохъазе. Гъоб щай? ЧӀвазе рес бугогури. Бокьараб хӀинчӀ рес бугогури, нилъеда хӀинчӀ гьолде. ХӀинкъичӀого ине ун дуба дагӀват гьабула. Гьелъ диналъул вацал, нилъеца аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, бицана, нилъеца абичӀищха, гъосул асхӀабзабазда абураб жо буго гьанчиги абула. Просто балагьеха. Нилъеда бихьула бугелъул. БецӀца гурев чиясе бихьула буго просто. ГӀайиб чӀвазе къварав чиясе итак чӀвазе буго. Аварагасул дурцасдаги чӀвана гури. Мекъи сабур гьабуледа, нилъедаги чӀвазе буго, амма нилъ цере ине руго. Нилъ балагьизе гьечӀо, иншалла, нилъ кӀвана стараться гьаризе буго. Нилъеца абула гьечӀо, ошибка кколарила, гьабила, добила абула гьечӀо нилъеца. Бихьинав гӀадан ошибка дуда бихьани, на самом деле бугеб ошибка бихьани, ас цоги рачӀун абизе ккола. ГьечӀони бикӀизе бегьуларо. БикӀарав чиясе мекъса ккола. ГӀусман асхӀабасе данде рахъаразе гӀадин мекъса ккола. Аллагьас тавфикъ кьеги, нилъеца аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалламасе бициналъе гӀилла буго, ахиралда гъолде бачӀиналъе гӀиллаги буго, гьалги досул наслу гьарун чагӀи руго, гьелъ бугеб буго. «حب أهل البيت فرض عندنا», – ила абулеб буго цо асхӀабас. Агьлул байт бокьи жинде фарз бугила. «حب أهل البيت», аварагасул агьлул байт бокьи жинца жиндир фарз тун абулеб буго цо асхӀабас. Нилъецаги абула гъодин. Нилъее рокьизе ккола, нахърилълъине ккола, тавфикъ кьеги Аллагьас.